apa? Iyo, apa ini kayak bikin diri lebay-lebay, apa-apa ya? Lebay itu seng cocok. Ayo, ayo. Apa? Ya. Seng, aman. Bapak dari mana, eh? Bapak dari mana? Ada sudah angkat tangan ka bawah. Mana angkat tangan? Jang, kas slow mo saja, kas slow mo. Kalau Bapak polisi. Bapak. Bapak, Bapak, Bapak. Bapak, iya, Bapak juga mana? Kalimat, kalimat, kalimat. Jangan, jangan lupa ke bawah, ya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.